Iya udah lah ya, kayak gitu aja lah ya. Apa sih ini misi? Kita kan mau misi ini. Nah ini, yuk. Mau nanya ke Sunday dulu, apa ya misinya? Misi apa ya? Gitu. Coba ya. Udah jangan tepanganin, nanti gue pede. Nah tuh, sesi wawancara kan disuruh tentukan nasib merpati harmoni. Terus opsionalnya bicara dengan orang-orang dan tanya ke pendapat mereka. Tanyain dulu berarti 3 orang kan. Ayo tanya dulu. Pertama ke Besti dulu. Halo. あの人の意図はよくわからないけど、質問だけを考えるなら、私はヒナのために鳥かごを作ってあげるかな。 Hah? Kenapa tuh? 空に Karena 返す takut にして dia も mati. それはヒナが飛べるようになってからの話でしょ。 Betul. それができないのにその場に置き去りにしたりしたら、もう二度と空を飛ぶチャンスは来ないと思うの。 Iya sih. Kayaknya gue juga bakalan milih itu sih. Kan itu juga kayak masih burung baru gak sih? Tapi katanya kalau kita kayak apa sih, mengurung burung yang kayak dari awal seharusnya burungnya itu bisa survive, tapi kalau kita nggak ngajarin, burungnya nanti bakalan kayak manja. Misalnya kayak kucing lah, kan ada kucing tuh yang versi kucing liar atau nggak kucing versi rumahan. Kalau rumahan kan disuap mulu tuh. Kalau kucing liar harusnya udah tahu lah ya kalau hidup itu keras. 彼は私たちを閉じ込めるつもりはないみたいね。ただの質問ゲームなら少しくらい付き合ってあげてもいいかも。 Jadi ujung-ujungnya game ya. 質問に戻るけど、私ならハーモニービジョンのヒナに鳥かごを作ることを選ぶわ。 Jadi kayaknya gue harus jawab これと itu いっ ya. た理由はないの。ただどのヒナ鳥にも空を飛ぶ権利はあると思って。でもその時まで生き延びられなかったら話にならないでしょ。 Iya sih. Sekarang pada Maret. Menurut lo gimana Maret? あいついきなりこんな質問投げかけてきて、一体どういうつもりなんだろう。 Udah sih jawab aja. 答えるくらいなら別にいいけど、 Nah, apa? うちだったらハーモニービジョンのヒナに鳥かごを作ってあげるかな。 Jadi intinya pada buat ini semua ya. Ya semuanya cewek sih. Cewek kan kayak punya hati. Tahlah. だって庭に置き去りにしたらきっと野生の動物に傷つけられちゃうもん。 Iya sih, itu kan kayak pilihan rasional yang kayak kita kalau mikir secara moral ya kita ngurung dia. Maksudnya kita buat dia sangkar dulu gak sih? Itu secara moral ya. Mau pilih secara moral atau kita eksperimen? Ya udah. Ya tadi pada milih apa? Gue lupa lagi. Milih disangkar kan? Maret gue lupa. Tadi ngomong apa? あいつうちだったらハーモニービジョンだって庭に置き去りにしたら。 Ntar lo, gue lupa. 彼は Lama-lama. 質問に戻るけど、別 Iya に pada これ milih といった理 sangkar 由。 ya. Kan? Ya kan Besti. Balik badan. Bubar jalan. あの人の空 Sangkar に kan 返 ya すに bener. しても。 Sangkar. Ayo. Kita milih sangkar. Kita ngikutin mayoritas aja. Benar. あなたが当時の私たちと同じ選択をしたことを嬉しく思います。気持ちが固まったのなら、その選択の結末を教えてあげましょう。 Apa? Salah 私た kah? ちはそのひな鳥を大切に育てました。毎日餌を Berarti やり、 kalau misalnya kita beda pilihan sama そ dia して海 beda が kah ミノコ endingnya? リを離れる日、私たちは鳥かごを開け、ひなを空に返したのです。 Akhirnya それから私は窓際でずっとヒナの様子を見ていました。確か3日ほどだったでしょうか。その長い3日間、
ハーモニービジョンのヒナは何度も翼を広げては空へと飛び立ち、その度に地面へ落ちる。それを何度も繰り返していたのです。 Habis itu そして137 anjir 回 dihitung dong. ようやく成功したのですが、その試みも完璧なものではありませんでした。ヒナはしばらくフラフラと飛んだ後、空気の流れをつかみきれずに地面に落ちてしまったのです。 Jadi pada akhirnya その seperti 墜 itu. 落によりヒナの翼は完全に折れてしまいました。 Ah, しばらくは私の腕の中で苦しそうにもがいていましたが、どうすることもできず、最後は苦痛の死を迎えたのです。 kenyataan yang pahit. Ya, その瞬間、私たちの献身的な世話もヒナへの愛情と希望もヒナを葬り去る後押しへと変わってしまったのですよ。 ah, 私たちの選択に対してとても残念に思います。 nah, ada lagi. 続いて Anjir banyak amat 2つ目の keputusannya. 選択に進みましょう。 Aduh. 次はある夢追い人の話です。 Ya, これは私が拓音の職についていた時の出来事 dongeng です。 lagi anjir. ちなみに拓音とは無教の住民の戸惑いや迷いに耳を傾け、彼らにふさわしい導きを与える大久家特有の役職のことで Masalah すね。 yang biasa pada para penghuni. 私 itu が無 kan 教の各方面からの声を聞けるようになったのも kayak yang kemarin kan, dengar keluhan-keluhan 喜 orang. び、憂い、傲慢、後悔、そこには複雑な人間性が織りなす世界があり、私は幸いにもその一端を垣間見ることができたのです。それは一人の夢追い Loh 人 kan であ bener り itu dia. 密航者でもありました。他の人々と同じように彼は素晴らしい生活に憧れを抱いてピノコニーにやってきた。しかし Haha, lagi ngomongin diri sendiri guys. 普通の人 Lagi 間にとって ngomongin は diri sendiri. まさに全てを投げ打つと言えるようなものでした。 Pengejar mimpi. 彼は私 Berarti に mimpinya dikejar. 家にある売れるものは全て売ったと言ったのです。 Ah, kedua anak. 家、土地、そして2人の子供も。自分には子供を養えないが、奴隷になれば少なくとも食べてはいけると話していました。 Lu bisa makan, tapi makanya dari lantai. Lu mau? 財を成した後、子供たちを買い戻し、ピノコニーの美しい夢を共に楽しむという計画を。 Oh iya, しかし残念 yang ながら cutscene yang kemarin gue inget, yang kayak nangis tuh bapak-bapak katanya, anakku aku akan apa tuh nggak tahu gue intinya kayak gitu そ loh. の夢追い人の話を聞き、私はすぐにハウンド家にそうか追跡の中止を求めました。そうすれば彼は安心して暮らせるようになると思ったからです。 Apa tuh yang terjadi? Aduh HP gue 私の考え HP は gue kelempar anjir. Apa? この独りよがりの決断が後に苦い結果をもたらすことになると Oh iya, apa tuh は思いもしませんでした。 gue penasaran ceritanya kenapa tuh bapaknya kenapa 答え tuh? を明かすのは後にしましょう。 Astaga, さあ皆さん選択してください。 digantung nggak tuh? Tinggal dijawab 私 aja と同じ susah ような banget ya. 決断をして追跡を中止するよう Mencoba ハウンド家を meyakinkan 説 lo 得 untuk すること melihat で pengejaran mereka その supaya 夢追い人を生き延びさ tersebut せ bisa hidup damai 願いを dan 叶えら mewujudkan れるようにしますか。 keinginannya. それとも沈黙を Tetap 貫 dia き membiarkannya 運 meranding 命の seperti 審判が下されるまでハウンドに彼を追わせ苦しみながら生き続けるようにしますか。 Jujur aja, 皆 kalau さん gue の suruh 選 milih 択 ya, を楽しみにしています。もしかすると gue bakalan milih kayaknya tetap diam, biarin dia masuk penjara. Karena apapun itu pilihannya dia, apa sih kayak salah gitu loh pemikirannya. Lo tahu hidup sebagai budak tapi sama aja kayak lo itu ngorbanin keluarga lu yang nggak tahu apa-apa. Kayak lu ngorbanin hidup lu anjir, jiwa raga lu cuma demi makan. Hah?
I kidding. Oke, sekarang kita lanjut nanya-nanya dulu. Gimana menurut lu Maret? ピノコニーでは密航者って本当に珍しくないみたいだね。 Betul, betul. 話に出てきた人に同情する必 Wih, 要はない気がする。 pemikiran kita sama kah Maret? 夢を追うために子供たちまで売っちゃうなんて Betul. 買い戻すつもりがあったとしても無責任すぎるもん。そう考えると選択肢は一つしかないよね。ハウンド家の人 Tuh たち kan, に強制送還して pemikiran も kita らうの。 sama Maret. Aduh, その人 bestie はち kita ゃんと罰を ternyata. 受けないと。 Pemikiran kita sama Maret. Ternyata kita bestie ya. Makasih loh, tapi bestieku cuma dia. Dadah. Gimana menurut Mang Himeko? 夢追い人の話、私だったら善意でハウンド家に追跡の中止を求めて彼を助けようとするでしょう。 Anjir, sekarang beda-beda, Cuk. Gue この選択がどんな苦い結果を生むのかしら。きっとサンデーさんはこの出来事から強きを持って弱きを助け Mami る Himeko ことの限 kita 界を tidak 思い知った bestie んでしょ karena う。 kita beda. Gimana dengan bestie? Masa kita nggak bestie lagi kalau beda? この質問はひな鳥の話と本質的な部分でつながってる気がす Gitu る。 kan? そのつながりこそサンデーさんが Jadi maksud lo kita harus sama gitu pemilihannya kayak Sunday? 私だったらハウンド家にお願いして追跡を中止してもらうかな。 Ya kita nggak bestie. Bestie kita nggak bestie. Gue ngomong apa? Intinya dia apa sih? Apa namanya? Firefly sama si Himeko milihnya yang kanan. Karena mereka kayak kasihan gitu sama tuh bapak-bapak yang padahal dia udah ngejual keluarganya sendiri demi ngejar mimpinya. Tapi bagi Marat dan gua sendiri, gua bakalan milih kayak itu jahat banget sih, kayak dia pantas dapat keadilan yang sebaik-baiknya karena lu bayangin keluarga lu dikorbanin walaupun pada akhirnya dia kembali lagi. Tapi kan kita nggak yakin ya, nggak jamin gitu loh kalau walaupun kita kembaliin lagi kayak kita ngelepasin dia, emang bener dia masih kayak sama tuh keluarganya. Jadi kalian berdua, ya udah aku juga berdua sama Maret. Oke Maret, jadi kamu gak sendirian Maret, kamu sama aku. Ya. Jadi dua sama. あなたも私と同じようにもう一つの選択の方がより良い結果をもたらせるのではないか Emang 考 apaan? えているようですね。 Emang nasibnya gimana? Gue juga penasaran しか gimana. し仮に彼が最後まで捕まらなかったとしても精神を錯乱させて死ぬのが関の山。密航者が夢の中に入る手段は異常なものばかりでホテルのように完璧なものではありません。 Ya dia mati itu pilihan. Maksudku dia kayak pasti bundir kalau emang kalau dia merasa bersalah banget. Tapi kayak seenggaknya dia dapat keadilan lah も buat し彼が捕 keluarganya. まったら Keluarganya anjir ハウンドたち jadi は情けを budak. かけるでしょうか。答えはノーです。彼らはそれに伴う結果に責任を負えませんので当然リスクを冒してまで助けようとはしません。 Jadi この選択についても私は残念に思います。 sama aja ya. 次は3つ目、 Anjir lah. そして最後 Oh の選 terakhir 択。 oke terakhir ya. Oke awas lo terakhir lo 今回 ini の ya. 話は私自身に関するものになり Oh ます。 kisah lu sendiri. Oke. これは Gue bakal dengerin. 私がオーク家の当主に就任した日のこと。当時ゴフェルさんはすでに夢の主となっており彼の求めに応じて私たちは個人的な話し合いをしました。 Lalu 驚いたことに夢の主は私に一通の手紙を持ってくるためだけにその話し合いの場を設けたのです。 Oh そこで私は手紙の内容を読むよう言われたのですが Hah? その手紙は妹からのものでした。 Wih apa tuh? 手紙には日常的な挨拶や彼女が旅したさまざまな世界での体験について書かれていました。そして
その手紙が話し合いと何の関係があるのだろうと疑 Diancam 問に kah? 思った Atau 時 apa? 不意に夢の主が口を開いたのです。この手紙は誰が書いたものかわかるかい？ Kan Robin. それはもちろん妹です。この筆跡は妹のものですから。 Gak tahu. 夢の主、なぜ私たち兄弟の日常的なことで訪ねてこられたのですか？この件を深く理解してもらうためだ。聞くが、 Bentar. 君は Ini 今 ngarah kemana ロビン anjir? がどこにいるか知っているかい？手紙の内容からするとカスビリンアート8でしょうか。今はそこで巡回コンサートをしているようですね。 Kayaknya nama planet-planet di sini kalau lagi itu その ada とおり。 tulisannya 1, 2, 3. では、彼女は流れpeluru 弾に当た nyasar ったことについて触れているかな？ Ah, peluru. 別れた。それはその星で Tuh は kan ada perang. 戦争 Oh ya が ampun. 起きている。だからこそロビンはそこを目的地に選ん What? だんだ。調和を広め、 Bener. Jadi そ Robin の星 datang の ke sono 命 ke を perang 救 itu うため、 sengaja. 彼女は自ら Ah, 前 jadi 線に panglima dong. 赴い Langsung た。 maju ke garis depan. その歌声で人々の苦痛を和らげ、自らカンパニーの救援物資の輸送を手伝おうとした Oh, ようだ jangan-jangan が、残念 bentar. なことに流れ弾は無情だからね。 Bentar dulu. ロビンは今どうしているのですか？ 手術が成功していれば、今頃は野戦病院で休んでいるは Sumpah ずだ。 Robin kalau dikata itu ceroboh banget, tapi dia terlalu baik anjir. その銃弾は彼女の首に直撃した。しかし日頃から Oh. 調和の善行を実践していたためか、銃弾は命脈を傷つけなかった。 Ya ampun Robin. 君の雑務が済んだ。 Jadi gua udah tahu sih kayak apa udah kena spoiler ya spoiler ya biasalah spoiler. Di lehernya ada bekas. あの野蛮人どもめ。今すぐ荷物をまとめます。教えてくださってありがとうございました。 Beginilah ごめんなさい。 Sunday kalau udah mengenai adiknya. Apa itu Rama? Tidak ada. どうして彼女がいつもあのような複雑な首飾りをつけているのか Ah 分かっ ya. たでしょう。そんなロビンさん。 Gue juga nyadar. Maksudnya gue ngeliat ことです sih. から気にしないでください。このことを皆さんに話したのは調和の限界と苦境を理解していただきたかったからです。強きをもって弱きを助けるというビジョンがどれほど素晴らしいものでもほとんどの場合は一方的な願望に過ぎません。 Kenyataan yang pahit ya. 同じように Ya gitulah. 皆さんに最後の質問、最後の選択を用意しました。ご安心ください。今回の選択は重苦しい結果を招く Jangan-jangan も itu のではあり mengenai ませんが、 pilihan lu sekarang. Kenapa lu makanya milih 実際 pet order 何も ya? 起こりません。これはただの空想であり、私を幾晩も悩ませてきた悪夢。もし皆さんに私のような選択をする機会があったとしたら、 Kayaknya enak kalau udah mengenai kayak ロビン saudara. が踏み出した調 Udah 和の gitu 旅を anjir. Tuh kan. 応援しますか？ Hah. Gue bahkan nggak bisa kayak itu kayaknya dia ngerubah pandangan aja gitu lah. Apa Pet Harmony kan kayak ngebela segalanya ya, yang kayak apa namanya semuanya dirangkul lah.
Jadi kayak baik jahat maupun baik itu pasti dirangkul gitu loh, kayak nggak bisa bedanya. Pet Harmony itu kayak pet yang terlalu cuma angan-angan doang di dunia yang begitu kejam anjir. Kayak lu mau milih apa anjir? Di dunia yang begitu kejam lu masih memilih terlalu baik, gimana cerita? Gue ngerti sih pilihan Sunday karena si Robin kan satu-satunya pilihan, apa satu-satunya keluarga yang dia punya, tapi dia terlalu memilih jalan yang salah. Kurasa apalagi kayak pakai Stellaron anjir, apalagi kalau dari kode-kodenya Sparkle kayaknya nih dunia bakalan meledak ya. ロビンさ Waduh. んがそんな目に遭ってたなんて。確かに強気を持って弱気を助けるのはすごいことだけど、そんな代償を支払うことになるなら Angan-angan yang terlalu tinggi sih menurut gua わ Marat. かんなくなってきちゃった。 Emang sih. Ini nggak ada yang ngasih gua kasih pilihan gitu. Jawaban. 似たような光景を夢で見たことがある気がするの。夢の中でぼんやりとした顔がいくつも浮かび上がってきて、彼女たちが誰かはわからないけど、私たちは家族も同然だった。 Menurut lu gimana Mami Himeko? 何か超越的な存在に抗い続けていたわ。 Masa 彼女たちの迷いや gua 恐 pilih 怖はは sendiri. っきりと覚えてる。そして夢の中の彼女たちが諦めようとしなかったことも、ロビンさんと同じようにね。 もしあんたがサンデーさんの質問に Lah 戸惑ってるなら、 Tuh kan 自分の gue disuruh 経験 jawab から答 sendiri えを探してみて anjir. くれば。開拓の旅はいつも困難が伴うけど、あんたはそれで引き下がったりする。みつきちゃんやタンコウが次の目的地に向かうのを止めたりするかしら。 Ah iya 心の中 sih. ではもう答えは出てるんじゃない？ Gue ngerti sih. Gue ngerti maksudnya Mami Himeko. Dia bilang kayak Maret sama si Danhin kan kayak udah punya jalannya sendiri. Kalau mereka emang yakin, kita sebagai teman cuma bisa ngedukung, walaupun mereka sampai terbunuh lah misalnya ya. Kayak tapi kita kan kayak udah berusaha membantunya gitu loh. Kayak itu keyakinan mereka sendiri. Mereka udah yakin kayak gitu. Dan kita nggak bisa ngubah, kita cuma bisa dukung, kecuali atau enggak kita nyadarin dia dengan cara-cara terbaik kita sebagai teman ya, Tomodachi. Ya kayaknya kalau pilihannya Mami Himeko bakal tetap dukung dukung Robin sih. Dan kayaknya kalau Maret maksudnya dia nggak dukung. Kalau secara tersirat ya kayak gitulah. Kalau Firefly gimana? ロビンさんの勇気はすごいね。私、彼女は Makanya ただステージの上で輝い jangan てるだけの menilai スターだと buku 思っ dari てた。 covernya. Gimana でも sih? Ya ロビ Indonesianya. ンさんはサンデーさんの妹でもあるんだよね。 Ya makanya. どんなに崇高な理想を持ってたとしても、そのために自分の妹が犠牲になることなんて Jadi gimana menurut 望 lo? まないんじゃないかな。 Dia nggak memberikan jawaban yang pasti. Jadi kayaknya dia bakalan milih Firefly ya. Dia milihnya kayak gini deh. Kayaknya. Tapi kalau menurut Mami Himeko kayak bener sih. Walaupun apapun pilihannya, kayak itu kan pilihan dia sendiri, kita nggak bisa itu, kayak kita nggak bisa ngelarang, kayak itu kan keyakinan dia ya. Dan walaupun itu salah, kita juga bisa bantu tahu ujung-ujungnya. Dan entah kenapa gue setuju sama Mami Himeko. Kayaknya gue udah terhasut. Jadi untuk secara pilihan daripada gue ngehentiin Robin, tapi kayaknya gue bakalan ngasih tahu Robin kenapa itu salah atau enggak apa seharusnya ya.
Mungkin kalau Quirk jadinya kayak jadi kakaknya Robin gitu, kayak gue ngasih tahu kenapa lu harusnya kayak gini, lu harusnya lebih kayak hati-hati atau nggak apa, ngedukungnya secara tersirat lah, daripada kayak bener-bener lu itu nggak boleh kayak gini nggak boleh, terlalu ngelarang gak sih ya. Dukung sih dukung, tapi kayak tahu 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 batasan lah, apa namanya, tahu pilihannya. Kan kita tahu dia kan masih manusia guys, setiap orang masih punya pilihannya masing-masing, kita nggak boleh ngekang, kita kan cuma saudaranya doang, bukan diri dia ya. Oh iya dong, なるほど。 Naruhodo, kenapa gue beda sama lu pilihannya? 皆さんの考えは分かりました。 Jadi 私がこれらの質問をしたのは、あることを明らかにしたかったからです。すなわち、ピノコニーの苦境は調和では救うことができず、本当に美しい夢の楽園を築けるのは強い者が弱い者を制する秩序だけだということ。 keyakinan dia udah beda sih. 人が苦しみを受けた時の痛み、道を見失った時の戸惑い、願いが叶わなかった時の落胆、さらには絶望がどれほどのものか、私はよく知っています。 Kau sudah mengambil jalan yang salah, Sundei. それら全てが私を苦しめている。 Jalan dia udah terlalu jauh sih. これでは幸せとは言えないからです。私たちは弱者に幸せに暮らすための方法を教えなければなりません。そしてその暮らしとは、上流階級の貴族たちが口にするような洗練されたものではなく、絶対的な意味で人間が生存するためのものなのです。 Panjang betul, あ panjang. なたにとって幸せな暮らしっていうのはどういうものなの？いい質問ですね。人間の意識とは本質的に一種の幻想であり、自己価値という名の牢屋のようなもの。人々はその幻想に導かれ過ちを犯しますが、その結果は自分以外の人が背負うことになるのです。過ちが一つまた一つと人々の中に満ちていき、やがて限界を迎えると、その牢屋が連なって監獄を作り出す。それが適者生存という名の自然法則です。そして自然は常に略奪と犠牲を伴う。その反対にあるものこそが秩序なのですよ。私がしようとしているのは、すべての生き物の幸せを唯一の秩序のもとに置くこと。 Hah? そうすれば、 Itu 人 terlalu 々は fiktif 苦渋 gak の sih? 選択をすることも、人間の弱さに向き合う必要もなくなるでしょう。 Itu pasti ngorbanin berbagai hal gak sih? 人間のための楽園は築けないのです。 Pet order ini kayaknya ただ思想を説明す terlalu るだけでは memberikan 抽象的す sesuatu ぎると yang 思うので、 tidak relevan anjir. Maksudnya kayak aneh 皆 gitu さんはすでに知っているかもしれませんが、いくつかの世界には2連休または3連休という社会運営制度があります。 Ya terus その貴重な休日に人々は生活の重圧から解放され、魂の平穏を取り戻すことができるのです。 そうした日にだけ人々は弱肉強食の法則と向き合わずに、ほんの数日の幸せな暮らしを送ることができる。しかし数日という時間は長い人生に比べるとあまりにも短い。 pet order ini kayak pet 私 apa として sih? は社会の理想的な制度は週休7日であるべきだと考えています。日曜日の翌日、翌々日、さらに翌日、そうして永遠に続く日曜日。これこそが Anjir 7 hari 新世界の istirahat. 姿であり、 Lu dapet duit dari 何もし mana なくていい cuk? 永遠に平和な日々なのです。
Lah, itu mah malah これ bikin によ Yip り malas. Nggak boleh 人 gitu. 々は楽園の中で本来あるべき居場所に戻ることができます。 Hah? ある人は銀河を見上げ、孤立した世界ペガーナまでの距離を計算することに全力を注ぐ。ある人は片隅で抱き合い、余計な役目を負わずにいられる。 Bentar-bentar, dia ngomong apa? Dengan begitu setiap orang dapat kembali ke hakikat dirinya dalam dunia utopia ini. Beberapa orang menjimpang dengan penuh atau mengabadikan raja dan laga mereka untuk menjarakan karena dengan itu terlalu hayalan anjir. 現実世界の苦しみを背負う必要はない。こうすることでこそ人間は最も高潔な姿で運命に定められた結末に向き合い、尊厳に満ちた一生を送ることができる。これこそが幸せに生きるということなのです。 Pemikiran di luar Nurul, Cok. ホタルさん、ロストエントロピー症候群を患うあなたならこれが何を意味するのかわかるのではありませんか。 Firefly, awas dihasut. Ya gue ngerti sih. Gimana ya? 完璧に聞こえる。 Iya kan, tapi kayak itu apa namanya, terlalu bagus untuk jadi nyata. No, ada harganya pasti. 代償は取るに足らないもので No す。 kan, pengorbanan. ただの私という個人の永遠の犠牲です。この楽園を人々のために維持するには、この宇宙が終わるまで誰かが孤独な覚醒者として残らなければなりませんから。 Dan itu adalah 覚醒。それってつまりその楽園も夢ってことだよね。なら楽園に足を踏み入れることは現実世界を捨てることを意味してるんじゃないの？ jadi tubuh dunia nyatanya bakalan mati, sedangkan kesadarannya bakalan ada di dunia mimpi. 超越するのですよ。 Hah? 人の肉体は弱い。物質が精神的苦痛の根源であるならば、私たちはそれに打ち勝たなければなりません。 Hah? でもそういう幸せの中で人々は苦痛に打ち勝つこともなければその機会も永遠に失ってしまった。言い換えれば Betul. これは逃避だよ。 Ujung-ujungnya mimpi itu cuma pelarian anjir. そう思われて Itu も nggak 構いません nyelesain が、 solusi. 逃避は恥ではないでしょう。むしろ誰の心にも逃避の種はある。 Wah, kebanyakan jadi ngehayal nih wibu 生 satu. 命体はなぜ眠るのかという疑問の答えは、夢から覚めるのが怖いからだと思っているのではありませんか。 Iya lagi. しかしそれは異形とは矛盾しません。そのことを認めなければ、私たちは人間の弱さを理解することも、それを受け入れ守ることもできないのです。私はサンデーさんが生まれながらの指導者であることは認める。あなたは人間に対して悲観的でありながら否定する心を持ち続け、全ての生き物を平等に憐れんでるから。 Iya anjir, kemanusiaan dia pesimis banget anjir. Dia nggak percaya banget sama dunia fisik anjir, dunia nyata. 私はあなたと違って自分自身のために生きてるの。だから私は Nah, 人間が自分のために選択するのは当然のことで、 gue setuju 生まれ sama つき持ってい Firefly. る権利だと思う。 Setuju. 逃避は Hak 弱者 semua の orang 本 itu 能かもしれ mah. ないけど、誰が弱者なのかは他人が決めるべきことじゃない。 Betul, betul. あなたの目には私も弱者に見えてるの。 Waduh, gila. Wih, gila. Firefly keren banget dah, sumpah. Gila, Firefly keren banget. 自分が弱者だとは思わない。 Betul. Nah, untuk orang-orang di luar sana ホタ yang ルは自分 masih の意見を述べた。 merasakan 私 mimpi た itu ち請 lebih 求 baik. 者も答えを出しましょう。 Betul. Semua orang itu kuat, guys.
あんたに任せるわ。ミハイルさんが言っていたように Hah? 彼に私たちの選択を教えてあげて。 Pemimpinnya bukan gua. Pemimpinnya bukan gua. Aduh, Mami Himeko. Aduh, terhormat sekali saya. Tapi kayak, ini suruh debat kah? Lah, apa nih? Oh, flashback kah? ここは Waduh, ここに見覚えはある？ wah Misha. はっきりとは言えませんが、見覚えがあるような気 Bentar, がしま apa す。 hubungannya sama Misha anjir? ここはどこですか？ ここは夢の泡よ。私たちの意識は夢の泡の中に入ってるの。これはとある七死人が請求列車に残した贈り Oh, 物なんだけ jadi ど、 kita masuk ke gelembung mimpi nih sekarang sama Misha. 私たちが開けた時は何も入ってなかったのよね。 Oh. 無教ショップのドクターエドワードから教えてもらったんだけど、無教は記憶が集まってできたものだから、核がないなら夢の泡は形成されないはずなんですって。だからホテルのドアボーイとして請求列車の友人の中でピノコニーのことを一番 Ah, よく知っているミシャが pintar. この疑問を解く手伝いをしてくれるんじゃないかと思ってね。 Ya sih, Misha ini emang 夢 berpengalaman の泡 sekali に ya. はあまり詳しくないんですが、皆さんはこの大きな家が何なのか知りたいんです Yeay, よね。 akhirnya Misha ternyata berguna ya. 頑張ってみます。 Bagus. お願いね。 Kamu memang Shota yang luar biasa. Oke, lanjut. Kita muter-muter kah? 姫子、まだよく分かってないんだけど、どうしてミーシャがこの夢の泡と関係ある Oh, って jadi dia 断 sengaja 定で ya? きるの？ Oh, sengaja 断 ya? 定はできないわ。これはただの推測。でもミーシャがここに見覚えがあるのなら、 Lah anjir, 私 cuma の推測は tebak-tebakan 正 cuk. しいのかもしれない。 Oh alah.そう、あんたとホタルはここで Iya lagi. 今は眠りと呼ぶべきものに遭遇した。 Dan di sini juga gue bisa ドリーム ngeliat リーフと関係していることを考えると、 bestie こ gue こに現 Donat. れるのがうなずけるわ。 Ya, hari-hari 今の Donat. 問題は誰があんたたちをここに連れてきたのかって Nah こと。 itu dia. これまでの手がかりからしてあの愚者である可能性は低いとなると、一体誰なのかがとても重要 Iya になってくる anjir, わね。 sama Sparkle tiba-tiba gue dibuat pingsan. 私たちは再び Mas Sparkle 真 gak sih? 実の確信に近づいてる。ミーシャに少し時間をあげましょう。彼なら夢の泡の秘密を解き明かしてくれるはずよ。 Oke, 分かっ kita た。 ajak muter-muter aja で deh. もここドアだらけだよ。どのドアから出ればいいのかミーシャわかる？そうですね。こっちでしょうか。 Oh, ya kah? Nah, ya udah kita ikutin pemandunya aja guys. Ikut-ikut. 確信はありませんが、試してみましょう。 Ah, mari kita coba. Masa balapan lari? Tungguin. Nah, gitu. いき Jangan なり balapan 正しいドア lari を dong. 選んじゃうなんて。 Wah. Lah iya anjir. Wah, kamu ternyata OP. 不思議ですね。 GG. ここはホテルとは全然違うのに、来たことがあるような気がする。 Benar kah? しかもしばらく住んでいたような。 Mungkin 僕 pas の masih 記憶 bayi が lu di 正しけ sini. れば、あの廊下を進むと暖かい暖炉があるはずです。僕とクロックボーイは Bentar. そこで Bahkan 火に当 Clocky たって juga pernah kesini. 薪のパチパチという音 Kenapa を kita 聞 nggak いてい panggil ました。 Clocky-nya aja? Clocky. 反 Gitu. 対側の部屋はおもちゃが置いてある部屋です。僕は箱の中のものを全部床に並べて Wah, おもちゃ一つ一つの物語を考えるのが好きでした。 ingatan lu luar biasa juga い ya. いえ、でもそんなはずありません。僕はドリームリーフで育ったんですから。 じゃあここは一体。 Jangan nanya gua dong. それは記憶喪失かもしれないわね。 Oh iya, mungkin amnesia bener tuh. ミーシャ、誰だって過去を忘れることはあるわ。でもそれは別に消えたわけじゃなくて、 Betul. ただ脳の奥で眠っているだけなの。同じようにその記憶を取り戻すことだってできるのよ。 Yuk muter-muter aja yuk.
ここに見覚えのあるなら他の部屋にも行ってもっといろいろ思い出せないか試してみるのはどうかしら。 Boleh, ide yang bagus. Yuk, yuk. わかりました。ではさっき僕が言った2つの部屋を見に行ってみましょう。 Boleh. Bentar, kalau nggak salah gue juga pas pertama kali kesini, kalau nggak salah ruangan kayak gini kan pas ketemu sama Akerot nggak sih? Iya. Yang ketemu ruangan Michelle. Oh iya, gue inget ada tulisan-tulisan juga. Tulisan Michelle nggak sih? Masa gue harus lihat video gue yang kemarin? そう、この名前だよ。彼が時計屋だってことはみんな知ってるよね。 Hah? Emang ya? それで彼は誰と話してるの？ミーシャ何か知ってる？すみません。時計屋のことはよく知らなくて。ですが、ミハイルは。Ah, lo kenal Michael. 何か思い出したの？ Bentar, bukannya Michael itu sama dengan Watchmaker ミ ya? ハイルはおじいさんの名前です。 Lah, Oji-chan lu? おじいさん？どういうこと？まさかあんた時計屋の子孫なの？ Hah? でも私たちがこれまでに聞いた話の中に時計屋の子孫に関する情報はなかったわ。 Waduh, kebetulan kah? 珍しい名前でもないから単なる偶然なのかも。ミシャ、そのミハイルおじいさんのこと詳しく教えてもらえるかしら。 Ini kenapa jadi gini? はい、もちろんです。ミハイルは航海士でいつも家を留守にしていて、大勢の仲間たちと一緒に旅をしていたんです。どんなに神秘的な海域だろうと、どんなに危険な嵐だろうと、彼 Pelaut の敵ではありませんでし di た。 planet mana? あとミハイルはおじいさんと呼ばれるのを嫌がってましたね。まだ Oh 若い gitu の kah? にお年寄りみたいな感じがするからだって。それからミハイルという名前は両親の名前ミハリーとイリスから取ったものだそうです。二人とも Oh, 偉大な海の旅人だったんですよ。 Mihaly dan Alice. ミハイルは戻ってくるたび僕に航海日誌を見せて海での出来事を話してくれました。僕の夢はミハイルのような冒険家になることなんです。 Pelaut? 確 Kamu かに yakin 時計屋と pelaut? は関係なさそうだけど、本当にただの同姓同名なのかな。それでそのおじいさんは今どこにいるの？ミハイルは次の旅に出ました。もうずっと会っていません。 Hah? Udah pergi lagi kah? それにしてもクロックボーイはどこに行ったんでしょう。ドリームタウンを守りに行ったんでしょうか。 Oh, jadi kamu juga harus jaga diri baik-baik. Tuh kan, ini yang kayak tulisan-tulisan dinding itu. Apa nih? Oke, Michael. Aku janji. Hah? Kayaknya yang dibahas sama si Misha ini bukan tentang itu enggak sih? Apa sih? Bukan tentang pelaut. Michael ini katanya ada hubungannya sama Trailblaze. Salah. 部屋の中でかすれた声が折り紙の小鳥？ Origami. それは友達の Burung 名前です。 origami. Itu mah 折り紙の小鳥とも友達なの？ siapa nama kan burungnya? はい。折り紙の小鳥はクロック Kesel ボ banget ー gue イ itu や kalau ミラ ngeliat ー dia さん tuh. と同じコンパス号の乗組 Nah, 員です kompas. 折り紙の小鳥は大家族でそっくりな見 Lah た目 iya をした bener. 兄弟姉妹が Kadang gua kesel 大 anjir 勢い kayak るんで lu す。 ngapain anjir di sono. 彼らはミラーさんの指示に従って船でさまざまな仕事を担当している最高の船乗りなんですよ。 Agak lain ya. 船乗り？折り紙の小鳥にそんな設定あったっけ？ Makanya kan kayak apa hubungannya pelaut anjir. そのコンパス号についてもう少し詳しく聞かせてもら Kompas える？ itu kalau di Genshin itu buat nyari treasure. コンパス号は新大陸に
向かうための船です。 Astaga, makin malam クロッ katanya クボーイ makin や仲間たちを乗せて ngantuk. Gila gue 幾重 lama もの霧を抜け大海原の奥へと進む。 daratan baru. 危険に遭遇するたびにクロックボーイがコンパスを操ってみんなを正しい方向へ導いてくれるんです。 Oh. 素敵な物語ね。でもピノコニーのアニメだとクロックボーイと仲間たちはずっとドリームタウンに Wah, 住 lu んでいて nonton 一度も街を animenya kah? 離れたことがないみたいだ Wah, けど GG, dia nonton animenya. Oh. Anime Clocky. 確かにおかしいですね。僕の記憶ではクロックボーイは最終的に Lah, 新大陸 lah に ini たどり着いたはずなんですが。 lah ini cerita yang bener yang mana, Cok? クロックボーイには私たちの知らない過去があるのかもしれないわね。 Ah, emang iya? 水の Gue 音 nggak tahu がする kenapa よ lu うな。 percaya, tapi kayak oh ya udah ya. そういえばあんた言ってたよね。この先にすごく大きな噴水があるって。 Oh iya, gue inget itu yang air mancur nggak jelas anjir bisa ke atas ke bawah. Apa nih? Ini burung origami yang kuat untukmu. Hah? Dia akan menjaga apa sih tulisannya? Lah kok hilang? Apa nih? Melindungi Dreamfell. Oh, ini burung origami. Tadi gua nggak tahu ini tulisannya apa, lupa. Ini menjaga Dreamfell. Nah, ini kan kayak tentang ngebuat Dreamfell-nya. Ini sama seperti yang mereka lakukan bersama dengan Clocky. Ini piano, berarti kalian lagi bermain musik. Oh, yang Clocky Studio ya? Oh iya mungkin. Maybe. I don't know. Kemana? Sini. Oke. ほらここだよ。 Nah kan baru dibilangin map dajal menurut gue. 池の水 Pusing gue は宝 anjir. 石のようで帆を上げたすべての人の夢の中にはめ込まれている。 漂白の Oh. 日々、波に反射する光を見ているとまたここに君たちのそばに戻ってきたような気がする。 Kamu ngomong apa, Misha? ミーシャ、また何か思い出したの？ Tahu puitis banget anjir. 今のはミハイルの公開日誌に書いてあった言葉です。おじいさんは海に出ると危険な目に遭うことも多いけど、午後甲板に立って海面のきらめく波を Wah, 見ていると jangan-jangan いつも家 kakek の前 lu にある itu 噴水のことを sedang 思い出すんだ mencari って One 言 Piece ってまし anjay. た。 Gila, ternyata plot twistnya dia penggemar One 家 Piece. 族のもとに帰ってきたような感じがして、海での日々がどんなに苦しくてもそれほど辛いとは思わなくなるんだって。 Oh, gitu そ kah? の気持ちうちもなんかわかるかも。 Nanti ubanan. Sempet banget ngelawak kayak MC. ってふざけないで。ちょっと考えに浸ってただけなんだから。 Sentimental nggak tuh? 故郷を Drama 離れた kali. 冒険者なら誰しも心の中にこういう噴水があるのかもしれないわ。大海原の向こう側が謎に包まれていても、家の前の噴水はおじいさんのコンパスのようなもので、いつも愛する家族のもとへ Gue masih 導いてく bingung れていたの。 kenapa ada air mancur di dalam rumah. はい。 Itu pertanyaan ミハ bagus イ sih. ルが家にいるときはよく一緒に噴水のそばに立って僕が作ったおもちゃのコンパス号を池に浮かべていたんです。 Terus その度いつになれば僕もミハイルみたいに冒険に出られるのかって聞いてたんですが、毎回子供にはまだ早いって言われてしまって。 makanya gede cepetan. ミーシャの言うミハイルは本当に航海士でうちらの知ってる時計屋とは特に関係ないみたいだね。 Emang iya? そうね。ミーシャの話からすると、夢の泡の中の情景も全て彼が小さかった頃の思い出みたい。でもそうなるともっと謎が増えない？ミーシャの話だとミハイルは明らかに海洋惑星の生まれで平凡な日々を送ってた子供で、ピノコニーとは全然関係なさそうなんだけど。 Ingatannya nggak jelas banget anjir. もし Yang かして beneran mana こ kali? れって何かの比喩？大海原って記憶駅残
kok gitu? すみません。僕にもよくわからなくて。でも記憶は噴水の水みたいに抑えきれないほど湧き上がってきています。 Aduh, Shota yang satu ini membuat gue もし pusing かした anjir. らもう少し先に進めばもっと思い出せるかもしれません。 Ya udah deh, iya ayo, jalan aja deh. Gue pusing anjir denger lu. Berarti kata-katanya kiasan semua, Cuk. 僕もミハイルの力になりたい。 Misha jangan bikin gue takut anjir. Lu ngomong kayak gitu nggak ada orangnya bikin gue. Itu tengah malam loh. Jangan menghantui gue, please. ここは向こうに行けばいいんだよね。 Hah? Kemana? いえ、ここは左側に行くべきですね。 Sesuatu yang penting, hah? Kiri, tapi depan. Lah. Ya udah ngikutin pemandunya. Sesuatu yang penting. Penting apa tuh? Aku ingin berbagi beban dengan beban kok dibagi-bagi. Nggak mau. Beban ngapain dibagi-bagi? Terus kita kiri. Sini kan? あれ、ちょっと道が変わった。 Bisa bawa aku bersama Koko desu. di beban. Gak mau あの beban. 廊下は覚えてます。 Gak mau, gue gak suka beban. Ngapain gue bawa lu? Gak mau beban. 僕も行きたい。 Hah? Pergi? Wow, ada pintu. この先はミハイルの書斎です。 Hah? 最後におじいさんに会ったのはあそこでした。 Jangan pergi. Apa dah? Jangan pergi. Nggak jelas. Mama kaget gue jinan. Astaga, tulisannya sekecil ini kaget gue, Cuk. Kamu masih akan kembali tidak? Enggak, gue nggak mau kembali. Kamu siapa? Suara siapa ini ya? Tengah malam, Cuk. Astaga. Apa ini tulisannya? この部屋、他のところと全然雰囲気が違うね。 Sangat berbeda. 兄さんやっと来たんだね。 Hah? Kloki? クロックボー Oh, イ、 di sini? ここにいたんですね。そうだ、僕たちが初めて会ったのもこの部屋だったような気がします。 Lah. この壁一面の本はその航海士ミハイルが残した日誌かしら。 Oh. はい、ミハイルは航海から戻るたび航海日誌を部屋の棚に置いてました。これは彼が世界の隅々まで探検した記録です。 Wah, baca. ミハイルは僕たちの世界はあの噴水のようなもので、いつからか海水が少しずつ人々の住む場所を飲み込むようになったと言っていました。 Oh. だから人々が安心して暮らしていける土地を確保するため、ミハイルは海を探検し続け、海水の源を見つけなければならなかったんです。 Ini kayak analogi nggak sih? ミハイルは僕を書斎に呼び、いつものように航海に出ると言いました。でもその時の彼の表情はとても険しくて、お父さんが最後の航海に出る前も同じような顔をしてたんです。僕は一緒に連れて行ってほしいと頼んだんですが、ミハイルからは僕の冒険はここにはない、家に残って外から聞こえてくる音を辛抱強く待つようにと言われてしまって。音って何の音？ミハイルは空にはもっと広大な海が、星の大海原があると話していました。 Hah? そしてそこには遠くへ行きたい子供たちを乗せ、星の海を走り続ける列車があるって。 Jangan-jangan lautan yang dia 彼はそ bilang の itu 列車に乗っ kayak ている langit 人を gak 知ってい sih? て、僕を連れて行ってくれるよう頼むと言っていました。僕が夢にまで見ている旅はそこから始まるんです。 Trailblaze? 列車？ Ya, それってまさか gue kalau udah ngomong kereta langsung sensitif 西急 anjir. 列車。思い出しました。ミハイルのお友達は七死人たちです。彼らは星が引き起こした災いをどうにかするために僕たちの Ini 世界に Kloki 来ていたんです。 senyum-senyum mulu nih. それ Gue からミ tarik ハイル lama-lama は jarum jam lu. 自分の
懐中時計を僕にくれました。それは彼の宝物で、後悔のたびに必ず持っていくものだったんですが、おー。これからの日々は大変かもしれないけど、懐中時計の針が僕に方向を示してくれると言っていましたね。前に進む一歩を踏み出し続けていれば、必ず自分の行きたい場所にたどり着けるって。それから何か聞こえたような気が。apa? そう、列車の汽笛です。確か部屋の向こうから聞こえてきて。 Jadi kau calon rebels ke depannya. それから僕たちは音のする方に向かったんだよね。 Terus? はい、まだあの時の道を見つけられるはずです。 Oh boleh. Di mana tuh? Di mana? Bentar dulu, gue liatin ya. Kapten Misha arahnya sudah benar, anjay kapten gak tuh. Ayo kita terus berlayar. Kita sudah hadapi banyak tantangan. Kita berhasil keluar dari kabut. Destinasi kita di seberang lautan, anjay. Lautan tak bisa menghentikan kita, tapi pada akhirnya kita sampai di daratan baru. Kita sudah tersesat berkali-kali. Ya ampun, ini tulisannya numpuk anjir kalau nggak dideketin. Tiki toko katanya gitu. Wow, gila. Perpustakaan impian anjir. Tinggi-tinggi semua, banyak banget bukunya, cu. Oh my god. Tapi ini kalau burung hantu. Bentar, mana tuh anjir? Beda kok. Oh sini. これってドリームメイクパズルだよね。うちらに出口を作らせるつもりなのかな。でも最後のピースはどこで見つければいいんだろう。 Kita kejar-kejaran lagi sama puzzle-nya. ここに迷い込んだ時、不思議なピースを一つ拾ったわよね。 Hah? Potongan? Yang mana ya? 形はぴったりみたい。 Oh ini. このピース Yang も kapan ya? ミーシャと関係があるの？ Oh, Lo gue yang inget yang shinjitsu ga pertama akiraka ni kali naritsu kita aru sama Saparkal gak sih? このまま出口を出て調べてみましょう。 Oh, oke. Ini. Oh iya benar. Oh ini. Nah, この程度の謎ですか。 oh ini kan buat pas pertama kali kita datang gak sih? Pas mau turu, terus si Misha yang nuntun kita. Oh iya benar. Wah, aduh mata ここ gue で cok. す。 Kaget ここ gue. は僕の時計工房です。 Hah? Gimana nih? ミハイルが航海から戻ってくるのを待ってる間、ウェルダーおじさんが僕にこの作業部屋とおもちゃの部屋、それから秘密基地をくれて、 Wow. ここではゼンマイや歯車の修理について学びました。僕は精密な機械が好きなコンパス号の船長で、クロックボーイやミラーさんと一緒に夢の中で新大陸を探してる。 Bentar, itu kan kayak kisah di animasi こ Clocky こ ya? で生まれ育ちました。 Lah, つまり夢の泡のこの建物は ini bukannya tempat pertama kali kita ketemu sama Keron ya? はい、 Ada ruang でも kerjanya 少し Michael. 違います。こう言った方が正しいかもしれません。 Lah yang bener yang mana cuk? この夢の泡こそが僕の家だと。 Hah? 全部思い出したみたいね。 What? ちょっと待って、ストップ。なんでうち以外なんか分かってる風なの？ Jangan nanya gua Maret, gua juga kayak lu. Kamu bukan satu-satunya Maret. Aku juga nggak tahu. 彼女が前に自分にしか見えないクロックボーイがいるって言ってた。 Ah ya, 覚えてる？ ya betul. 覚えてるよ。横にいるこの子のことでしょ。でもドリームリーフではうちらにも見えてたじゃん。 Betul. おじちゃんだって挨拶してたし。 Betul. 請求列車のみんなには子供心があるんだね。
Aduh, 答えは選挙列車にあるわ。彼女の体験からもわかるように、少なくともホタルとヨミにはこのクロックボーイが見えてない。 betul betul. そしてみんなも気づいてるかもしれないけど、ドリームリーフでは列車のメンバー以外誰も彼とちゃんとした会話をしていないの。 Hah? Emang iya? Ya sih. Firefly kayaknya nggak tahu deh. Gallagher juga sih. Emang bisa gitu ya? Gue baru nyadar. 特定の人にしか見えないミーム生命体、まるで誰かがナナシ人に残した秘密の手紙みたいで。 Jadi ini kayak semacam anomali yang bisa kita lihat doang. ねえ、ちょっと気になったんだけど、ミーシャにもクロックボーイは見えてるんだよね。 Nah, 小さい頃から一緒に育った仲良しだって話だし、 jangan この子はまだ開拓の道 jangan に足を踏み入れてないの ketawa に、 kaget どうして karir gua. Oh my god. それこそが Pura-pura 謎を kaget 解 deh き gua. 明かす鍵なの。みつきちゃん、もう一度よく思い出してみて。クロックボーイの件と同じように、列車組以外の誰かがミーシャと話してるところを見たことはある？ Hah? Emang nggak pernah ada yang ngobrol sama Misha? それこそが答えです。みつきさん、この夢の泡は僕が生まれたゆりかご。 Lah, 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 僕 lah, は lah, lah, lah. 記憶域ミームと何ら変わらない Bukannya lo pernah 夢 ngobrol の sama 中の Gallagher 住 ya? 人なんですよ。 Lah, 本当は夢の泡の中で皆さんを待つべきだったんですが、現実と記憶が重なり合って無意識のうちにドアを開けて lah, ク lah, ロックボーイを連れてらここから出てし lah, まっ lah, た lah, ん lah, です。 lah, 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 lah. じゃあ時計屋が残した夢の泡が空っぽだったのは中身がなかったからじゃなくて、中 Anjir 身が lah, 勝手に出ていったからだったってこと？ anjir. Ini perumpamaan macam apa ini, Cok? 列車がピノコニーに到着した時の音だったの？ Astaga. それも一 Isinya つの kabur 解釈。 sendiri, Cok. でもその裏にはもっと長い物語があるはずよ。全ての経緯や明らかになっていない謎についてはやっぱり彼自身に話してもらうのがいいと思うけど、 Yowes deh, ayo ceritain dah. あ Gue んた udah の名前 pusing. から始めるのはどうかしら。私たちはあんたをミーシャと呼ぶべきなの？それとも Apa? 皆さん、この長い旅を思い出させてくれて Bentar, emang nama dia bukan ありがとう Misha? ございます。改 Kok めて kena plot twist 自己 lagi? 紹介させてください。 Nama dia bukan Misha. プルスミル星系に位置する惑星ルサカに生ま Lukas, れ、 Lusaka, 航海士ミハイルとシャール夫人の養 anak 子になり angkat. ました。 Oh, lu anak angkat. そして老夫婦は僕に宝物をくれた。それ Sebuah は harta. 彼らの希望が込められた名前。ラグウォーク、シャール・ミハイル、あるいは略してミーシャ。あなたたちが望むならもっと馴染みのある名前、時計屋と呼んでもらっても構いませんよ。 What the? あんたが時計屋本人だったの？ Alah bajingan. 残念ながら人々が憧れる美しい夢の大物はもういません。僕は彼の人生の縮図に過ぎないのです。そして今まで皆さんと一緒にいたこの子は彼の子供時代の美しい夢に出てきた無垢な主人公、クロックボーイの友人で若い見習い、 Apa? Ini 未 tengah 来の malam 列 loh. 車の整備士。 Lihat, ini tengah malam, Cok. Ini Doji tengah nih. malam. 彼の開拓の生涯の出発点でもあります。僕は Astaga. 人生の旅 Udah の capek, 最後に Cok. この大切な火種を一番深い夢の奥に残して後世の七死人たちに託したいと思ったのです。 Jadi lu watchmaker-nya. ところがどういう Astagfirullah, kaget gua. 彼 Astaga. は勝手に夢の泡から出た挙句 Sumpah, jangan 使命をすっ jangan かり忘れ tiba-tiba てしまった suaranya ようで berubah. Jangan tiba-tiba suaranya berubah di hadapan gua, Cok. Cok 恥ずかしい tajingan. ところを見せてしまって Aku seneng. それは彼が生まれながらに開拓を望んでいたからなんじゃない？
Astaga. ミーシャも案内人としての使命は忘れてなかったと思うわ。だからこそ自分のことをホテルのドアボーイだと思い込み、彼女が初めて Iya 夢に cowok 入 dia った masuk 瞬 ke 間 dalam に現 mimpi れ gue たんじゃないかし kaget. ら。気を失っていた Walah 彼女 lah. をここに運んできたのもミーシャなんでしょう。 Yap. こうして考えると、私たちは最初から時計屋の遺産とすれ違っていた。 Lu bayangin gue ketemu そ setan れ ini に気づ berapa かなかっ kali たっ cok. てことになるわね。 Jangan ditanya. 僕には悪友 Sumpah がいるんですが、 Shota jangan kayak そ gitu の dong 人が言ってい suaranya. ました。僕の人生はいつも遠回りしていて、最後には必ずスタート地点に戻ってくると。きっとこれは七死人なら Please. 誰もが経験する Suara 過程 Shotanya なのでし berubah ょ cok. Suara Shotanya jangan kayak gitu. Ah, う。ですが selalu anjir. 最後はあなたたちが僕を見つけてくれた。本題に戻りますが、皆さんがここに来たのは Ah iya betul. 時計屋の遺産が何かということに関心があるからですよね。 Betul betul. 僕のハウンドが性格や大物の財宝については話し Sumpah ていると思 suaranya いますが、 Shota. Maksudnya suaranya Misha. Please jangan kayak gitu dong. Nggak cocok kamu mukanya. 性格については事実ですが、 Shota. ミハイルの財宝はただの巷の噂に過ぎないんです。 Hah? Ya. Ya kita nggak jadi kaya dong. 僕は幼い頃に故郷を離れ、開拓の旅に出ました。さまざまな場所を訪れ、最終的にアステナで足を止め、僕と友人は最初のピノコニーを築き、今までその未来のために努力を重ねてきたのです。 Oh. 僕は生涯前に進み続け、行く手を阻む障害を打ち破るために全力を尽くしてきました。しかし結局、僕の道も終わりにたどり着き、 Sumpah suara Misha 肉 jangan 体 kayak は gitu ボロボロに please. 壊れた機関車のようになり、 Please suaranya 後世 Misha. に残せるような価値ある財産も何も残っていませんでした。ですから、このポンコツ機関車に遺産と呼べるものが残っているかと聞かれると、今もエンジンボイラーの中で燃え続けているものしか、それに当てはまるものはないでしょう。 Yang 今 mana? のピノコニーの状況はあなたたちも知っての通りです。当然僕はこの世界を正しい軌道に戻すために誰かに手を貸してもらいたいと考えています。ですが、その決断はあなたたちが下すべきもの。開拓の道は他人によって敷かれるものではありませんから。 Ya iya sih. Pada akhirnya kita tahu keputusan kita kan. あなたたちには一つの物語と Wih dapat hadiah. 二つの贈り物だけを残そうと思います。 Gue nggak suka dongeng sih これを tapi 受け取 ya. ってください。 Hah? 僕の懐中時計です。これは長い旅をしている間、何も知らない愚かな少年が前に進めるようずっと導いてくれていました。そのおかげで Terus 多 Misha くの偉 gimana? 大な人々と今日まで共に歩むことができたんです。 Kata Misha itu そ punyanya れか Misha. ら僕の帽子を、僕をナビゲートしてくれた人がそれをかぶせてくれたんです。それ以来、開拓の旅は永遠に終わらないという非現実的な考えを抱くようになりました。 Jadi hadiahnya topi sama jam. 次はあなたたちが選択する番です。決心がついたらそのドアを開け、ある老人の長い夢の中に入ってください。 Please dong Misha, suara lu jangan kayak こ gitu. の時の廊下の果てで皆さんをお待ちしています。 Misha, Loki, kalian nyata nggak nyata. まあ意義を唱え Ternyata る aku 人はい terlalu ない banyak と思う。 imajinasi, Cok. Tadi apa katanya? Oke, semuanya kita bisa meskipun sepertinya tidak ada yang keberatan. Mau lihat warisannya dong. 当然ここまで来たんだから前に進む以外の選択肢なんてないでしょう。 Betul. 全員一致で決まりね。 Yap. それ
夢の終点に行ってミハイルに私たちの選択を伝えましょう。 Ya. Kita melihat ya muka. Aduh, terang banget anjir. Oh my god, mataku. Aduh, fakta seterang ini guys, makasih loh. Kemana ini? Suara siapa ini? ミハイル、どこに行くの？ Hah? 誰かがルサカを救うために立ち上がらなきゃいけないんだ。ミーシャ、それが私ではいけない理由があるのか？行かないで。ねえ、お願い。それか、僕も連れて行って。 Oh ini yang ada tulisan-tulisan tadi. 離れて行かないで。 Tulisan di dinding tadi yang 私がいなくて terbang-terbang. も、お前はどうやって前に進めばいいか知っているだろう。勇敢なミーシャ船長、コンパス号が待ってるぞ。お前は私よりもすごい冒険家になりたかったんじゃないのか。行きなさい、あの列車に乗り、そして自分の旅を始めるんだ。ミハイル、どこに行くんだ？ラウンジの掃除をしてきます。車掌さんと約束したので。 Hah? Bentar, ini Misha pas udah gede. 行く前に答えてほしいんだが、この時計はお前が直したのか？はい。 Anjir, suaranya Misha pas udah gede こ kok rasanya kayak gak jauh beda ya, cuma kayak lebih berat doang ya. 鎖は切れ、裏蓋は壊れ、文字盤もほとんど見えないくらい摩耗してたのに、どうやって直したんだ？どうやって直したかはうまく言えないんですけど、直せることは分か Sumpah ったという Misha, か。 suara lu kalau udah gede kayaknya bagus deh Misha. Tapi kenapa kamu gak nyata ya Misha? 針です、 Masih アムゼン kecil. さん。時計の針はまだ動いていて、正しい時間を指していました。 Ternyata dia cuma 他の angan-angan. 部分も Makasih な loh. んとかなったんです。 Oh. お前、これからは俺と一緒に働け。ずっと列車をいじりたがってただろう。今日からお前は列車の整備士だ。 Oh, 車掌には俺がうまく言っといてやるから。 jadi Misha pekerjaannya kalau di sini jadi で mekaniknya. も僕は時計の直し方しか分かりませんし。 心配するな。 Wow. 一つ分かればおのずと他のことも分かるようになる。足りない部分を補えばいいんだ。俺が教えてやる。 Wah, keren. ラグオーク、どこへ行くんだい？そろそろ次の目的地へ出発する時間だよ。 Oh, ini pas udah dewasa. 僕は行かないかもしれない。実はラザリナやティエルナンと一緒にアスデナに残ろうと思ってるんだ。 Oh. おや、ここは君に故郷を思い出させたのかな。アスデナの人々は小さな勝利を手に入れただけで、本当の自由にはまだ程遠い。ハヌヌは僕たちを必要としている。大丈夫、全ての旅が星の海へと向かうわけじゃないから、列車を離れても僕たちの開拓は終わらないよ。 Oh. いや、君たちを引き止めることができないのは分かってたから、安心して行っておいで。あとこれも持っていくといい。これはアムンゼンさんの帽子。どうして？彼がいなくなるとき、それを自分の一番弟子に渡してくれって頼まれたんだ。今がその時だと思って。さようならラグオーク。ティエルナンとラザリナの面倒を見てやるんだよ。それから僕たちに手紙を書くのも忘れないでね。 Berkurang gue cuy. 時 Oh 計 my 屋、 god. どこに行くんだ？ Hah? 心配するなミカ、ちょっと遠出するだけだから。 Oh, ini pas udah tua. 誰かが青函開拓の最前線に行かなくちゃならないんだ。今のピノコニーには Oh, 元 Misha ナラ yang シ人が tadi. 一人しかいない。
僕ではいけない理由があるのか？あんたしかいないからこそだよ。ティエルナを忘れたのか。銀河は昔と違ってすごく危険なんだ。あんたまで失ったらピノコニーはどうなる？逆に聞くが、僕たちが活路を見出せなかったらピノコニーはどうなると思う？ティエルナ、忘れるはずがない。眠れない夜はいつもどうして彼と一緒に旅立たなかったのか自問しているからな。七死人の歩みは止まらない。大丈夫だミカ、ただ昔の仕事に戻るだけだから心配しないで待っていてほしい。だがもしもの話だが、Apa? もし僕が生きて帰ってこられなかったら Hah? 次の時計屋は君に任せたい。 Lah? Lah? Micha? じいさん、どこに行くんだ？ Lah? Oh, itu Gallagher pas muda. いたのか。俺の質問に答えてくれ。あんた何をするつもりだ？肩の力を抜きなさいギャラが。ただ素晴らしいアイデアを思いついたんだ。聞きたいか？もうやめてくれ。あんたのアイデアは自分の身を顧みないものばかりだ。じいさん、こんなこと俺も言いたかないが、ピノコニーのかつての英雄はもうあんたしかいないんだぞ。もしあんたが死んだら正確な秘密はもう二度と日の目を見ることはないだろう。そうだな。もうピノコニーが歩める道はないのかもしれない。だからアスデナの外に目を向けるしかないんだ。盛大な宴を開こう。時計屋の遺産を口実に、そして全銀河に招待状を送り人々をここに集めるんだ。 Oh, jadi 自分の自暴自棄にファミリーを巻き込むつもりか？ Gallagher nggunain ま ide だ kayak 君が gini い ya. るだろう。これは確かに難しいことだが、これまで歩んできた道の中で難しくないことなんてあったか？ああ、そうだ。どんな方法を使っても構わないから必ず請求列車に招待状を届けることを忘れないでくれ。 Oh. ミーシャ、どこに行くんだい？クロックボーイ、ドリームリーフに連れて行ってくれないか？ Hah? 昨夜とても長い夢を見たんだ。僕たちが出会ったあの日の夢を、 Ini pas dia udah tua ya. その夢を記録に残したい。記録に残したいって何のために？大事なことを忘れないようにするためさ。クロックボーイ、君はまだ自分の名前の由来を覚えているかい？もちろん覚えてるよ。君は子供の頃時計工房で暮らしてて、壁掛け時計や懐中時計と一緒に育ったって、みんな最高の友達だったって僕に話してくれたじゃないか。そうだな。だが、 Hah? この Masa 話の kepalangan 裏に apa tuh? 面白い誤解があったことは話していなかっただろう。 Wah, apa tuh? まだ幼かった頃のある特別な懐中時計のことが深く記憶に残っているんだ。その時計はいつもおじいさんと一緒に海に出て、彼のために進むべき方向を示してくれていた。僕も Terus? そんな懐中時計が欲しいと思っていたんだ。 Oh. そんな時、君が僕の夢に現れた。 Jir, そう terinspirasi. だよ。僕たちは毎晩コンパス号に乗って出航するんだ。 Ah,
terinspirasi dah. だが知っているか、おじいさんがその懐中時計をくれた日、 Itu kan jam 僕 saku. は初めて気がついた。 Terus apa dong? それが懐中時計ではなくコンパスだったということに。 Anjir だから lah, 君の名前は kompas. 本当ならコンパスボーイになるはずだったんだ。 Ya そして ampun. 時計屋こそが七死人なのさ。 Watchmaker adalah The Nemes. Oh. Hah? Lah. ドリームリーフに着いたよ。それでどこに行く？クロックボーイ、僕はもうどこにも行きません。 Gak boleh ngomong gitu dong, Misha. Please. Kamu udah Misha, lu yakin gak mau jadi nyata? Maksud gua iya, tubuh dia yang asli sih udah mati sih, dan dia harusnya udah umur berapa tahun. Tapi kayak serius, よかった。 aduh まだ kayaknya 間 ini に anak 合う。 mayat satu deh. Pada akhirnya ada mayat beneran ya? Oh, ada mayat beneran ya? Ada mayat beneran kah? Robin sama Firefly nggak jadi mayat? Oke, dia mayatnya. Makasih loh. Pada akhirnya dia mayat ya? Serius? Dia mayat ya? Nih gue ketemu Misha lagi nih di cerita ini. Gue berharap loh. Serius. Serius. Dia mayat. Dia mayatnya. Serius. Gue nggak rela loh. Aduh, Shota satu ini masa. Aduh. Seandainya kita bertemu lebih cepat, Misha. Iya. Seandainya kita bertemu lebih cepat. もう十分遠くまで来ました。そろそろ休まないと。もうじゃあ少し休んだらまた出発する？いいえ、僕はここに残ることになる。 Koki kamu aku keting. 終わりです。 Ini tengah malam, jangan buat gua nangis dong. ミーシャ、どういう意味だい？開拓の旅は永遠に終わらないって言ってたじゃないか。確かにそう言いました。だから今、あなたは自分の次の目的地を決めないといけません。僕の次の目的地？どこに行けばいいの？僕はずっと君についてきたのに。 Gua ada capek nangis. ミーシャ、どうしちゃったのさ。今日の君はなんか変だよ。機嫌が悪いならいつもみたいにクロックトリックを使おうよ。 Gak gitu. Koki. その必要はありませんよ。別に機嫌が悪いわけではありませんから。クロックトリックについては、そうですね。この夢の中では、それであらゆる問題を解 Pemandangan 決できそうな気がし Penacony ます dari が、 atas anjir. あなたはクロックトリックが一体何なのか知っていますか？知らないけど、何なの？ Misha kalau lagi kayak gitu adem banget anjir. Aduh, gue jadi ngefans 誰 kan. でも道に迷い gitu. 進むべき方向がわからなくなることはある。それはこの無境の内外を問わずあらゆる場所で起こります。ですが怖がる必要はありません。人々は迷うのと同じようにある瞬間には覚悟を決 Sumpah める。 Misha kalau lagi kayak gini auranya keluar, 素 Cok. 晴らしい Kayak 決断 kamu を下せる kenapa から。 sih? Mau jadi それが mayat? 冷静な Hah? ものであれ、 Gitu kah? 喜びや怒り、悲しみから来る感情的なものであれ、彼らに必要なのは Gue udah capek ちょっ nangis と hari し ini. た
少しに過ぎません。その後は自分の進むべき道へと足を踏み出すことができるのです。この小さな力をあなたに残しましょう。どうかより多くの人たちに届けてください。 Loki kita pelukan aja そ yuk. れこそがクロックトリックであり開拓という名の意志 Sumpah なのですから。 Misha lebih adem kayak gini, Cok. Aduh, adem banget dah mukanya. 時計の針は人の困惑、苦悩、弱さのようにいつまでも回り続ける。でも何があろうと人は進まなければならない。その針が永遠に前を指しているように、僕の旅はここまで。ここからは君 Jadi の道だ。 jadi topinya punya かつて至れなかった道を行き、さらに遠くへ向かうこと。ミハイルが夢見たピノコニーは秩序なんかのものじゃない。 Hah, kaget gua. Lah, Missy musuh siapa lagi, Cok? Gua belum ngelawan musuh. Itu tim gua belum gua ituin. こんな時にあのアイオンがピノコニーに目を向けると、 Alamak. これは開拓の伝承が共鳴を引き起こしたのでしょうか。それとも皆さんの絆がアイオンをも動かしたのでしょうか。 Hehehe. 私として Tadi は cutscene-nya keren kan ア ya? イオン Gua udah keren ピ banget ノコ itu. ニーの未来が誰の手に渡るのか知りたかったんだと思うわ。だからこそ亡くなったアイオンの代わりに見届けに来たんじゃないかしら。 Jadi topi yang ada di MC Harmony itu punyanya Misha ya? そしてオーク家10万7336名の同胞を代表して Hah? 皆さん Undangan を apa? 正式にピノコニー大劇場で開催される調和セレモニーにご招待しましょう。もちろん Wih, 皆さんが行くのは観客席ではなく Kamu 舞 utama. 台の中央になりますが、 Maaf Mas Sunde, tapi saya nggak bisa acting. ピノコニー、さらには銀河全体の未来に関わることですからね。公平を期すため、そこ Kalau で決着を ujung-ujungnya つけましょう。 diundang kayak gini mah tadi mendingan gak usah 皆さんがアキミの ngelakuin 道 itu を anjir. 信じているというな Apa ら、 misi? そのアイオンの勇気と覚悟を私に見せてください。 Lu siapa ya sampai gua harus nunjukin keyakinannya? Kejar dia. Tuan yang di mana? Apa ya? Ini jam 1 yang bener aja anjir. Udah jam 1 dan saya udah capek nangis gara-gara Misha karena saya tidak akan bertemu tuh bocah lagi. Mana tuh bocah? Taruh. Karena gue gak bakalan ketemu nih bocah lagi dalam story ya. Bukan bocah sih, dia udah tua. Gue bingung, Gallagher yang udah tua padahal tapi dia ngaku-ngaku umur 13 tahun. Tapi Misha yang tubuhnya umur kayak masih remaja ini, tapi ternyata udah tua. Reverse macam apa ini? Ini ada apa ini dengan HSR ini? Kayaknya punya masalah dengan umur ya. Lo tahu gara-gara lo gue nangis. Oh bentar, gue nyadar sesuatu. Oh iya, gue ingat itu tuh yang di dasi dia ya. Gue gak ngira kalau story lu bakalan bikin nangis, Misha. Ya, makasih loh. Awalnya gue suka lu karena lu Shota, tapi karisma lu ternyata bagus juga. Ya, makasih loh. よかった。
まだ間に合う。 Selamat tinggal mayat, topimu bagus, aku suka. Makasih untuk MC Harmoninya.